Cinéfilos, ya tenemos precios y fecha de venta de los coleccionables que venderá Cinemex para el estreno de Chainsaw Man. Los 4 vasos sencillos tendrán un precio en combo de 320 pesos, el cual incluye 2 refrescos y unas palomitas grandes sabor mantequilla. Su venta iniciará este próximo 30 de octubre. El combo, que incluye la palomera de Pochita, con 2 refrescos y unas palomitas grandes sabor mantequilla, por supuesto, tendrá un costo de 549 pesos. Su venta será a partir del día 23 de octubre. La venta de los coleccionables será general, pero recuerden siempre consultar disponibilidad en su complejo Cinemex más cercano. Así que mucha suerte. Cuéntenme, ¿tienen pensado comprar alguno?